J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va faire du slime in the Algerian way. Je suis désolé pour ma voix, je suis un peu malade. Léon de Kiko. Léon de Kiko. Je vous embrasse, petit frère. Premièrement, pour faire du slime, il faut utiliser un bol, comme ça, bol normal, pour mixer le slime. Après, la colle. La chose la plus importante, c'est la mousse à raser. On s'en fiche de quelle marque. L'essentiel, c'est une mousse à raser. Bah, moi, j'ai acheté le encore. Je suis un petit. On marque la photo ici. Ça s'appelle Aquasoft. Ouais. À la place du borax, une cuillère. Bon, j'en ai deux, je sais pas pourquoi. Really, nigga? Une toute petite cuillère. Après, je sais pas, c'est le slime va être collant comme ça. Alors, on va utiliser cette cuillère pour mélanger les gants pour ne pas rentrer vos vêtements. J'ai acheté deux, une pour moi et une pour Javel. Il m'a donné 3. Vraiment. Il m'a donné 3. Après, le sodium. On appelle ça en arabe bicarbonate de sodium. Et la couleur. J'ai acheté le là parce que c'est ma couleur préférée. Pas préférée, mais en slime, c'est ça ma couleur préférée. Après, une petite assiette. Vous allez voir pourquoi. Une chose pour mélanger. Alors ça, j'ai mangé du Scooby-Doo. J'ai laissé cette... je sais pas. Et enfin, la meilleure pour la fin, le carotte. Parce que إذا ما جاكم سلايم تبداو تنوحوا على ساعتكم. تحكموا حاجة سهلة تحكموا. Allez, on commence. عاودوا لينا avec cette خليقة que j'ai trouvée à la poubelle. Premièrement, on va mettre les gants. Après, on va laisser ça ici pour pleurer. C'est une verge de boire le drame. On va utiliser ce bol. Premièrement, vous mettez de la colle. Observation. Pour avoir un merveilleux slime, il faut que la colle bouge dedans. Alors, avec une cuillère. J'ai mis beaucoup. J'ai pas dit, mais l'essentiel dans cette recette de slime, c'est la mousse à raser. Bon, je vais vous montrer. Regardez. J'ai pas mis beaucoup, mais j'ai peur de... Je répète, l'essentiel c'est la mousse à raser. Ok, ça suffit. On va mélanger ça. Ce que j'aime dans slime, c'est quand tu le touches, il fait bon. Regardez-moi ça. Mais regardez, c'est comme une crème chantilly. Je pense qu'on va rajouter un peu de colle, un peu pas beaucoup. Désolé pour le bruit. On va rajouter de la mousse à raser. Je répète et je répète, le plus important ici c'est de la mousse à raser. Maintenant, ajoutez une solution à l'eau. Bon, on fait pas, c'est le borax. Je vais pas le gaspiller parce que c'est très cher.
nous trouver عند تاع النظر هذوك 50,000 je veux dire. Mais j'ai oublié le colorant. On dirait d'ailleurs قبل ما تديروا لا مساعدين mais فعلا مالك ودابا كنعرف كلش alors j'ai oublié. J'ai trop mis. Ok. On voit ça, je pense. Je pense que je vais utiliser ma main maintenant. Je vous avais pas dit, il faut habiller quelque chose que bon là c'est libre parce que du slime dans le tricot et ce بس باش تنحى. Update this line. Si vous avez du slime qui colle comme ça, j'ai une autre solution. Le sodium, tube d'eau, une petite assiette comme ça, une toute petite cuillère, après vous ajoutez un peu de solution et vous mélangez. Après vous l'ajoutez ici, mais je suis Après une longue 10 minutes de mixing ce merde ici, on va faire un slime. Bon, attendez, je vais vous... Regardez comment il est, rien de spécial mais... C'est bon. أنا لحقنا لآخر الفيديو. إذا عجبكم ديروا لايك على الجميع، وإذا ما عجبكم ديروا ديسلايك، وكتبوا لنا درتوا هذيك ديسلايك والخطرة الجاية مليون لاح. Il nous a dit de n'hésitez pas à nous mettre un pouce vers le bec, Ciao.